Hello guys, welcome back to another video. Tuni seinom u chu ahile adang ahipon. Kuki nam sunga dinga lasa them Kuki artist Nu Lamneilhing pachat um tah ahin. Anungah lai in jong la tampi ana sa tan, ji anei jou nungin jong, anglai a naocha pupum in vahchoi la, Pathen vahchoina la ngai tahtah te ho asa thei nalai jin. Hijeh chun koima pou in amo bol thei lou ahin. Hijeh chun naopoh puma lasa abolna khat mipi te ho chomcha kahin vetsah nom in, ama hi pachat um tah ahi. Chujongle mipi hon lungset tah in view hol atam theina dingin, hoi hih jongle ka video hin bol ho hi eina vetchai peh jiuva, like subscribe bol nailou hon jong like subscribe eina bolpeh ji diuvin Pakai minin ikitem kit uve, kakipah e.